Viewer ho jouse, nilhah pha. Amasapen in tuni lha jong hitabang phat pha eipeuva, kihoulim kit thei dinga um jeh uvin Hatchungnung Pathen kathangvah in. Atengle tuni lha kahin sei ding ahile, ihet ma bang uvin Mon toh kei Ahmedabad na training kabol khom lhon in. Ahile training kahin chai uva chu kei travel hin bol kahi tan, janlhah jan a class ho kichai chai a kei jan jan a Kolkata kahin jot na. Kolkata a kona tu jingkah a tile sun lang te di tan tin flight kahin thah lah kit na travel kahin bol lang kahung pai pai hi tan. Ahile lai training kabol sung lhon a chun keinin kihoulimna kahin nei lhon in, hiti chu ina vetsoh kei u hi tan. Evangelist Chinkholam le Mon, Lieutenant Colonel Mon jou kikah a, amani one to one ahung kitarget na lhon tengle mi jousen viral, hung viral ta, mi jousen isei u. Chuna chungchon a Mon in YouTube ma athusei ho tengle ama thilbol ho tamtah in idemna ho isei ho. Tengle ken jong ama koma kasei jingin umkhom kahi lhon in, tongkhom jong kahi lhon jeh chun, kei jong abul a YouTube kahung kipat na, kahung kipat til a July tarik 2 ni a ken ama interview kabolna jong kahin tahdoh in, atengle chumasanga aman eibolna jong ahin tahdoh in, tachu keini hung kihou jing kahi lhon in, hijeh chun ama koma jong, nangin mi interview nabol a ahile, mi seinom lou lou, question hahsa sa nadong in, aseidoh nom lou ho naseisah jin, hijeh chun ken jong nang khatvei hiti chun nahouping kating, kadoh nom tampi aum in, tengle min jong nang YouTube ma na episode jouva comment abolna ho jong kadoh nom e, tia kakihou lhon a, chujouva ama in jong, henge sir, hichu hile kihou ta hite tia kakihou lhon apatna jong kasei in, tunia hi nasei nom lou lou jong kadoh ding, nangin jong nasei nom lou va ahile no comments ti jeng in tia disclaimer tam nga kasei ahin. Hichea kahung kihou lhon ahile, kakihou lhon jong chu ahung nom in, tengle thu kidoh dan aman jong asei nom tampi asei in. Ahivangin la vangset um tah ti ding ham, ihet them jep lou ti ding ham. Mon support ho ti leu hen, Mon a dinga ngol tholi ho ti mai ding hi jeng in. Hiche chun aphalang tampi vetdoh ding ahilou le kakidoh lhon dan ho chu ve talouvin, akile langa Mon chu ken kaseiset ahilou ahile, Evangelist Chinkholam ti mai leu hen, amin in pha jeng utin, atengle GMFDI ken support kabol a, Mon chu counter kabol dan a nalah jeh u hi ding ham, akei joh chu Evangelist nu tahsan ahilou ahile, GMFDI a che jing ahilou ahile tahsan dan a neigel uvin comment jong tampi najih uvin, eisei sei loi nadimset uvin, atengle atamjo 90% ti ding ahi mai jeng in, Mon support, Mon sei jouse itobang condition um hen lang ipi ti jongle Mon thusei jouse vang kadinpi tin. Chuchu ale lam khat a isei ahile, Evangelist nu against, GMFDI against, jeh a Mon dinga chu 100% a comment pe jeng chu idimset uvin, kala khat le ni atam hilou. Mon ha a seise chi kei channel a jong chu ahilou lamlam beh langa thu hin sei jong na um uvin, atengle akeini rank kisan gei jong hin pana comment bol jong na um uvin. Chuchu ahile comment kihong ahin, min nasei ding mong ahin tin, ken vang akisei langin kala pon. Eiho dinga jong analyze bol thei, tulai ilunggel dan ho, ken hoisel in analyze kabol in, comment nabol ho jouse jong kasim chai kei jin, aphalanga kala in, aseise ho in jong Mon angailut behseh jeh a, Mon kaseiset na la jeh a, eiseiset in kalan, atengle alanga same condition a Mon hin dem ho in jong Evangelist nu a support behseh jeh a chu, Mon jong chu adem kit ahi ti langin kala in. Hichea kahin seinom pen tah chu ipi ham ti ahile, ken tunia hi thil dang kasei masangin, viewers ho in kei neingoh nau tile allegation neipeh u clarify kabol nom masat pen chu ahile, ken GMFDI hi Mon koma hung sei jin, abula vet jong kana vet lou, itobanga kithan vanga chu khat le ni henge, athu akithan behseh ji tengle themkhat khat chu ga kive ji ahivanga, tahsan dinga kagel theilou, kahina mong mong a jong ken hiche hi, lung jong kalunglut pi lou, tengle, gel jong kagel thupi lou, imacha kagel lou. Even Churachandpur kaphah a jongle, amaho in kom, khomun nom elou, kanaopa te hong acheng uvin, Laikah kaphah a jongle, amaho itobang building ham ta kavet ding jong kagot lou. Hitia chu pura dormant, ignore a um kahin. Atengle, hichea kahin sei Mon koma kasei jin, Mon toh one to one a hitia evangelist do in, ama jong gel hen lang le, kei ngaidan a hin jo jong kahin sei ding ahin, seikhel, bolkhel jong kisa maithei, Mon in jong gel hen lang le, ase chan lom lom kipha ta agel maithei ding ahin. Kaga vet na ahile, chan gei a hung one to one hung hi kha, hung viral jeng ahile, ken jong amani hung kinelna, atengle Mon in evangelist Hoinu interview abolna, tengle Sonneo hung kihouna chu kathah vet na ahile, kagel ahile, kei lunggel a hiche hi, aphatna lang sangin, aphatlouna lang joh in ache tai ti kamu in, atengle Mon toh kakihouna jong kasei jingin, Mon chu hi kei gel dan in vang, apha lang sangin, aphalou lang joh ache dingin ahung tam thim tai. Kakihouna jong kasei tan. Hijeh chun, eini jong kihou hitin, atengle hichea kona platform khat, neutral in a positive direction a chena thei ding lampi um le aphai, atilou ahile tua hi negative direction lang ngen a iche tauve, tin kasei in ahile, aman jong ama lunggel asei jin, kei jong kei lunggel kasei in, tengle kakihouna hon, kakidohna hon jong tampi namu tauvin. Ahile tunia ken kasei nom pen tah chu ahile, kei hina, nahon nana hetkhel u, ahilou ahile, nasei khel u chu kei hi GMFDI, ahilou ahile evangelist nu support, ahilou le tahsan, ahilou ahile thu kiphong tahsan kahi naisai poi, ti chu nahet diu, atengle, amaho thilbol dem ding, ahilou le dem ding jong kangaito naisai poi. Thil phalam ahina thei ding le ti lunggel neiya kasei thu ahin, akeh khat in nakicha e, nasei ngam poi, neitiuvin na. Ahile hiche ken, ahoilai tah chu kasei ngam louna, ahilou le kasei ngam ding um dem. Aken tah la kitahsan louva, gel la kigel thupi louva, ahile, nachung chona chu amaho kidem nom kit lou ahin. Ken amaho dem ding jong ngai jong kangaito pon, khat in jong kasei tan, Pathen le amaho kikah, ajeh chu tahsa le lhagao thu hi, ei le Pathen kikah a um ahile ahi jeng e ti hi kei tahsan ahin. Ajeh chu, nang ichan a Pathen toh nakinai, nang ichan a Pathen nahet ti ken kamu thei lou, het jong kahet lou ahin. Kei khat loi chule mi mumu a Pathen hattah dan a um ahivanga chu hatlou hel beh. Mi kon khat loi chu ahile, Bible a jong imu uvin, Pathen ahou dinga ama alunggil tah a ahou a, koimacha mu ding, koimacha het ding ahilou, Pathen le ama kah relationship pa chu ahoi phot le apha ahi jeng e tia lunggel kidimset ahin. Tekahna bangin, tuni kho hin gasei leng, kei kapa hi, example khat kaga pe nom in, ama le Pathen kikah bou thupi asa, leiset chunga mihem in ipi agel ding, ipi asei ding ti hi thupi asah lou hel jeng, ahinkhoa jong hiche chu achepi ahin. Kapa hi ho jousen jong nahet diu ahin, ahinkho monga jong mi lah a tah thu gasei le, ahilou le mi lah a tah ga um le ti jong hilou. Keiho insunga hinkho khah dan jong hiti tobang chu ahi jeh chun. Akei joh hitia social media kahung pao ahile, amaho joh hin sei hih in, ahilou le hiche bol hih in, ti ho lang ngen a hi eisei u ahin. Ahivangin tua ken kasei nom chu kahin podoh nom pen chu ahile thil hi ase lang ivet na ahile ase kimu mu jeng. Apha lang ihol ahile apha lang jong kimu. Tekahna in Mon toh keini kihouna seh sang chu gave leu hen. Katou dan hon chu kei tou dan eisei se, ase langa tou a, ajeh chu mobile a kashoot hon hi a chu location ahilou ahile amun chu kitop thei lou. Katou dan hon chu nahon nahet lou ahin. Ahile hiche katou dan hon seh seh a chu hiche Mon against ho, ahilou ahile evangelist nu support hon, Mon tou dan nasei ho jong chu akile lang beh in, hitia kiletsah, kinelsah, hitia tou, Meitei ho touna tekah ipi ipi nasei uvin. Hiche chu ama kinelsah man a tou jong hilou, katouna hon condition chu ato thei lou ahin. Ahile langa Mon support behseh na, kei ipi kahi jong he behseh lou ho chun, Mon target ahilou, Mon kavet dan man a, iti sei da question kadoh dan a gel ho chun, kei tou chu nasei sei kit uvin, ase langa mi one to one a face a jong kimu, kivetpi ngam lou, eye contact jong nei lou. Iti sei da ha, lungthim jong pha ponte, hoi lang lang na comment kit uvin. Same situation, katouna hon mai mai seh a hung chu, akeini thu hita louvin, Ahilanga i support ho, ti mai leu hen. I lungthim uva ina gel u, Mon support ho toh, evangelist nu support ho in, na lunggel uva chu keini chu nei seiset cheh cheh u. Ti tabang condition um in. Hichea kasei nom chu ahile, iti sei dam mihem hin i lunggel pa aphalang ngaito ahile, apha jeng seh akimu. Ase a i vet got na, ase sei got teng le, ase jeng seh akimu ahi ti pa hi, hiche i ga het thei diu proof dinga, ka ga sei ahin. Ateng le, kei thusei, ajeh chu ken Mon kadoh ahin, hichea chu ken ama, ahilou le, hiche thu, GMFDI thu, ahilou le, evangelist nu thu kasei ding ahipoi, ama joh chu kadoh a, thil umdan chu kasei chetsah ahi jeh a chu, kei sei ding jong umlou, ken khauta kasei ding jong umlou, ajeh chu ken dem jong kadem lou jeh a chu, asei ding jong umlou ahi ti chu. Neocha clarification tama kaga sei kit hin tin. Ateng le cha hi Mon support ho, nabon cheh uva ken jong henge, bon ka thumbs up kape in, ama na ngailutna ho jouse ken jong kakipapi e. Ahivangin la Mon in ama houlimna asei tabanga chu, evangelist nu aseina CNCP, hiche ho, Pathen lhagao kiphonna mun, nampi dinga, ta lhagao sapphongna ineina mun u hi, mi seisetna in mang pou te tin, akol a mi khat pen kaseipeh leu chun, aman jong angah dom ding hin, chuti louvin nahon asei jouse, mi aseiset hihen lang ipi abol jongle, hallelujah, amen, ta khut ibeh uva, isei jeh uva hi aman jong, aha sei cheh cheh hita asei bangin, Mon i support u apha e. Aphai, cha chu ken against kati pon. Ahivangin la, Mon in jong athilbol ham khat, asei ham khat, asei khel, asei val ding khat, aum ahile, Mon chi sanga chu kei lunggel, aman ajui teitei ding tina ahipon. Na, ahile evangelist nu jong chu, a support hon, ajui hon, gaseipeh jongleu, alah lou maithei hi. Ahivangin la, mihem hina khat na chu, hiche hi, dihmo jep da ham. Hiche isei pau hi ilang jo ahile, tia ikiseipeh to thei uva ahile, hiche chu constructive, positive side na che ding ahin. Kei khat in jong nin dong uvin, teng la hoilai tah chu ama aminsa chu Mon in, Lieutenant Colonel Mon in aminsa chu hoilai tah chu dihmo nasa ham, tia counter eibol loi jong na um uvin. Video jong kasei tan, Mon koma jong kasei jin, hichea ken kaseipeh pen chu ahile, mihem eilunggel toh tua kasei pa ahile, evangelist nu, evangelist Chinkholam kaseina ahipon, koi hijongle Pathen natong midang khat, ahiloule pastor ham, evangelist ham, midang khat chu eilunggel toh ahilou ahile, eingaidan toh ahung kibah louva thil ahin bol ahile, amin khel jeng ding ti pa, ahilou ahile, ama chu evangelist ham, ahilou ahile, ipi ham NN Lord ham, ahilou ahile, ipi ham khat ga ati jeng pa chu, adih poi. Ajeh chu hiche hi ho, houna tong ho hitai jang pen a isei ngam uva, midang in jong mun chom platform dang a, ana kimang kha lou hiche, ipi ham, gollhang chapang ngol ham khat, alunghan man ham khat in, evangelist, Pathen natong kitah tah khat, phatea tong khat chu, alunghan man ama lunggel tah kitoh lou man in, hiti chun hin kou jeng tale, adih thei nadem, ti pa hi, ama koma kaseina ahin, ateng le ken kasei got thu isei ding ahile, sapte pao a ihet ma bang uvin, words thucheng kiti hi starts living the moment it is spoken out. Na, thu kiti hi en in seidoh a pat a hi hung hing pan. I seidoh masang sea chu ana um lou ahin. Hia chu khatvei thu kiseidoh sa kiti hi nungla thei lou. Na, hiche hi ipu ipa ten jong ana sei teng le kamcheng tah thu potdoh sa hi kinungla thei lou ahin. Mihem in akam ahilou le athusei athipi ti chan a hon proverb jong inei u ahin. Hia chu thu hi isei ding teng le gel ding, ichan gei impact anei dem ti pa lunggel a chu Mon chu ka oimo hilouvin, video a kabol hon kasei tan, aman ama lunggel a justify bol a asei a asah ahile ama lunggel ahitan. Ahivangin la thucheng in seidoh ho hi, iseidoh nikho a pat a hi, hung hing pan a, hiche akhang khang a hung kimang, aphatna setna ho la khang khang a hung che ahi ti pa hi het angai in, hia chu Mon koma ken jong kasei jin. Mi tamtah in agel diu, personal tah a kaga gel jeng ahile, ama toh, amani kidem a, chia thilbol adih lou dan tampi kisei jongle, hitia min ga kisah to jeng pa vang chu themcha khat. Kei gel dingin jong le, kei gel dan jong dih thei behseh lou dan a kagel jeh a chu, aman dih asa, aman agel a asah chu le, asah ahin, chuchu ken kakhel thei jong hi dih pon, kei lunggel pa chu kaga gel a, positive side, positive approach umna ding, ateng le, ihet bang uvin, peng palep teni story isei tabang uvin. Hitia hi, kina kinel jeng a, kihoutona platform umlouva, imacha seikhomna um thei talouva, hitia hi ikidem jeng ahile chun, achaina umlou hel. Positive mala chu negative langa ha che ding ti pa lungthim kei gel ahi jeh a chu, hiche opinion nei a chu, ama koma kasei jin, achaina kasei jong kasei jam ta, no lunggel kitoh lou kisei kha ama jongle, viewer ho jousen, hethem utin nei ngaidam uvin lang ahinla, hichea kona positive umna thei ding. Mon in jong, alungthim tah a, ama open tah in jong invite abol in, Evangelist nu Chinkholam in, adih mong mong hitia stand ngamna bol ahile, one to one a kihou ding tia, asei pa chu, furtherance ti da, ga suhhatna ding, ama jong agel uva le ta kidem to a, lam chom chom a dem to, tua hi iti ham, extremism ni kitat to tabanga um ta, Mon, Lieutenant Colonel Mon versus Evangelist Chinkholam ti tama face off ta, hilai kona Mon support kei khat jong YouTube chom langa ta chu, direct a Mon ka support ni ti hi jongle, abol dan ta kikhen, langa hon jong Mon khet kit diu, apha lang khat cha kive talouva, ase lang ngen ivet uva, ase lang hoilai, asei khel dem, hoilai ipi ti dem, ama contextual lou, ama perspective pa kive talou. Blindly asei khelna, atou khelna, lai sei khel pa ta dem di bou va ivet pau chu. Negativity hat val behseh in, hiche pa hi, ahi thei ding a le negativity pa hi, sulhom leu hen. Ti pa chu kaseina a, hiche Mon toh kakihou uvin jong kasei jin. Ateng le, jo le cha hung kan join ding ahin. Mon toh keini July tarik 2 a kakihou hon ka upload jong khona ve leu chun. Hilai kakihou nona khu, very normal, positive, nangni, hello, chiteni ta, kisei phat na ngen, ajeh chu ave jouse khun keini, as a cordial relation, akihou hon hi nampi dinga phatchomna, officer le officer kihou ta, nei sei pha ngen, asei pha ngen, comment bol jouse nahiuvin, hiche chu mi tampin jong eive pouvin. Ahivangin la hicha controversial hung um ahile, kei a dinga record ahin chi, jan hi, tong katahsan lou chan gei a viral ti mai leu hin chan gei a view tam ding katong katahsan lou hin. Kaginchat sangin sangpi tah in pha in, Mon in jong ama YouTube ma, edit ahin bol in with different title chom ahin pe in kakihou non mama. Ahin tahdoh kit in hilanga jong view akal thotho kit in. Hicha kaga seinom chu ipi ham tile, kinelna ding sese ahilou ahile, viral ding, argument ding sese a ivet pau hi. Kei gel dan a, hiche pa hi thilpha ahipon. Mon mama na sei banga chu, Evangelist nu jong akoma um ho, a support ho in. Ajeh chu a support lou, adem ho in, gasei hen lang le, adem jeh a chu, ala lou ding ngai jong angai lou ding hin. A support ho in ama koma as Evangelist nu, lai nasei pa hi, sei khel jep tauve hon jong, hiche bol u hi, adih thei behseh tapoi ti sanga hin, aphalang ding joh tin, kisei hen lang. Same goes, Mon jong, Mon nang bou, nang bou, hiche, hiche ti, asanga chu themcha khat hiche lai pa hi, hiti lang joh in sei leu hen apha dem. Ajeh chu koima mihem hi perfect alolhing kium lou hin. Hita chu suggestion teng le positive langa iche thei teng ule thilpha hung potdoh ding ahi ti pa hi, kasei nom in. Ale lam khat in kisei hen lang le, aman in sei hen lang le, nang koi nahi a hitia nasei em eiti mai thei u ahin. Tua kasei bangin thu kiseidoh ho kinunglah thei lou. Aman in alungthim tah hon agel hon hen lang le, kipah naisai hon lou mai thei. Evangelist nu kidong hen lang le, as, hiche chu ana kisei da tel, ana kibol da tel, ti ho jong agel mai thei, Mon in jong agel mai thei. Teng le mihem hinkho a hi, viewer ho jouse jong, tuni chan gei in, kathusei doh hi adih dih jeng in, kasei doh jouse hi, as kasei khel le, hiche chu ana kisei da tel o ta, kagelna um khapoi ti hi, koima i um be lou diu katahsan in. Mihem hina situation jat chom chom, thil dang dang mun khat a, lunghan man jeh ham, lhaset jeh ham, ahilou ipi ham khat jeh a isei val, ahilou ahile isei khel ti um tei. Mihem hina ngaidam kakithum mong hijongle, nupa kikah ham, loi le gol kikah ham, nu le pa kikah ham, u le nao kikah ham, sopi, ahilou le nam sung hita ta, isei khel khat le ni hi, ei le ei jong as, ti chu ana kisei da tel o ta, igelna kom hi, um teitei ahi ti pa hi. Hepuma, hiche background a chu ken, kalungthim a chu, neocha hitabang reconciliation and positive approach umna thei ding pa hi, ngaito leu hen ti hi kei lunggel ahin, ijemtia nalah lou jongle, hiche chu ken, compulsion kabol thei jong hilou, kei sei chu che ding jong hideh pon, ahivangin la kei lunggel pa chu, kaga sei ahin, ateng le, tua eiho nampi, namsung ikipui dan u, ihet ma bang uvin, ihesoh kei uve ti leu hen. Nam ichan gei a impact um ham namsunga, atil hoilanga ithusei doh ho hi ichan gei a impact um ham ti ho hi. koi hiche hiche kiti hijongle hesoh kei uvin. Hiche ho hi igel a hile, ale lam khat a igel a pohnat umtah ahin, hiche hi mipi ho jousen jong thu le la ho hi iseidoh masang uva themcha khat beh igel thei diu. Amasa kei episode in jong social media man ding ahiloule aphachom lam man ding dan tia kasei le, view jong themcha khat ahin, koima jong ivet nom lou jong hintin. Tua hi social media iman dan uva kei jong chu hung lut dan in kaum in, ahivangin la ken kasei pa, a side pa positive approach kabol nom pa jeh a chu kasei ahin, akal vang jong kasei nom be lou ahitan. Ajeh chu iti sei dam, a positive outcome aum lou ding ahile sei a phachom lou a kagel ahin. Ajeh chu akan lou ding, eiho tese hon ipi ham ana sei jiu na, ipi ham khat ithoi le akhoh cheh kiti te tabang khat proverb khat ana um in. Chuchu kisei hijongle tese lang ahilou le eimi pao hi jousen iheuvin. Ipi ham khat ithoi le akhoh cheh ding chu hi ahile, thoi lou a ita um thim be jeng hen lang le pha ding ham ti hi kei lunggel khat jong kaga sei hintin. Ateng le min thu asei ahile ama perspective ipi ham ti he behseh lou a, gel behseh lou a, video just 1 minute, 5 minute, 10 minute ham khat ga ve a, comment pai a background ipi ham ti jong he behseh lou a, comment mo bol bol jong hi pha behseh lou dam tin kagel in. Ajeh chu social media dunga iseidoh ho, i comment doh ho hi delete thei lou, henge um dan chu mang thei lou. Khat langa ken delete jongle khat langa khat in ana download, langa khat kium jongle khat in ana em khat ana screenshot te ho um thei peh ahi jeh ahi. Social media a thu le la ho i post jeng u le ching thei utin, apha lang ding, aphachom lang ding joh sei utin, tutua hiche a pohnat um pen tah chu hile, Mon support dan a kigel a, Mon in asei man a tia sei lou lou ding tamtah seidoh jong imu uvin, ateng le GMFDI langa kona evangelist nu in abolsah ham, aseisah ham ti jong kihe talou khop mi tamtah in video ibol uvin, Mon lang idem uvin, ateng le bol lou lou ding, iti sei pohnat umtah khat chu ahile, mitcho elbai ho kisan jong mangcha a, hita kidemna le vai man ho hi thilpha ahi naisai pon, ahoi lang koi bol le chutia allegation kibol ahipon, abol hon jong chu hi ahitheina chana ibol dauva, apha lang ding joh isei uva, hita hi nampi khantouna ding, ateng le iseidoh iboldoh ho jouse hi kingailutna punna lang joh ahi ding ti pa hi kaga sei hintin, achaina keijin, mihem eiho khat le khat sopi u le nao kingailutna um teng le khat in abol khel jong kingaidam thei, kihetemto thei ahi jeh ahi. Bible a jong imu uvin, kingailut ding dan, nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun tia kisei pa hi igeldoh soh kei uva, khat le khat kingailut teng le, kei gel dan ahile, Pathen toh eikikah jong kitoh intin, mihem le eiho khat le khat kikah jong kitoh intin, nampi a dinga jong khantouna, inam ingailutna ban uva, eiho le eiho khat le khat ikingailut diu pa hi athupi pen in kagel in, hijeh chun, tua isei ho jouseu hi, kei sei a ingah diu jong ahi deh pon hijongle, ken mi jouse koma appeal kabol nom chu hile, thilpha lam joh, social media iman u jong hi, thilpha jilna, thilthah khat hetbena, apha lam joh in mang thei leu hen ti pa hi ajona tuni lha kaga sei tante. Ijamta seikhel um nila kingaidam untin, keima lunggel, keima ngaidan, tunia kakihouna comment nan bol ho, seichit toh kama kei lunggel kaga koi hintin, tuni lha dinga isei u chan chu hintin, kakipah e.